Mako muktabar yakin ni setengoh-setengoh ulamo kato ado tigo. Kalu kato yakin, setengoh ulamo kato ado tigo. Kerano dio ambik dale isyarat Quran, Quran sebut tigo. وقد ذكر الله تعالى اليقين في القرآن العظيم على ثلاثة أوجه. Sungguhnyo telah disebut oleh Al-Quran yang Maha Besar, yang Azim, wajah yakin tu ado tigo pekat. Kito terjun lah tasawuf gi sikit. Yo, kerano yakin-yakin ni, yo gi surah dale nu. Wajah yakin, jale yakin tu ado tigo jale hok Quran sebut. Tu. وقد ذكر الله تعالى اليقين في القرآن العظيم على ثلاثة أوجه. Mano? Hok Quran sebut kato yakin tu ado tigo jale. Satu, ilmul yakin. Hok ni duk dale ayat mano ni? Bo ingat? Tak ingat, tanyo sekaligus deh. Hok ilmul yakin ni mari baco dale Suratut Takasur ayat 5. كلا لو تعلمون علم اليقين. Tak itu? ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. Dok baco sokmo semaye tarawih tu deh. Lupo buleh. Ha, tu Quran sebut kato ilmul yakin. Ilmul yakin ni hok rendoh sekali. Hok ilmu yakin ni rendoh sekali. Hok pekat rendoh buat kito ni. Ha. Hok tak gi Mekoh ni. Ulamo misal. Hok tak gi Mekoh ni, yo tahu dok Baitullah ado? Yo. Yo tahu, tapi tahu dok muktabar mano? Ilmul yakin. Ha, jadi kito tahu kato sekso kubur ado? Yo. Tahu kato nikmat kubur ado? Yo, tapi ilmu yakin je. Sebab apo? Tak ado sapo bertiok sore buk gi kubur. Tak itu kan? Ha. Muktabar yang keduo, ainul yakin. Ha, mano ayat? Ha, tak ingat pulok doh. Ha, betul keno mengaji sokmo deh. Royak sokmo, lupo sokmo. Ha, dale surah sakni jugo. ثم لترونها عين اليقين. Tak itu. Kemudian lepah pado tu, lepah mung ilmu yakin, mung gi pado ainul yakin. Ha. Berapo doh? Duo doh. Ainul yakin ni kalu kito gi Mekoh ko, gi sapa duk di Baitillah doh. Tapi tak ado jamoh. Oh, gini Baitillah. Oh, pak segi. Tu ainul yakin. Napok Baitillah, semaye hadap wi betul Baitillah. Ha. Yang ketigo, hakul yakin. Ha, duk dale surah mano ni? Tak ingat jugo. Hok ni duk dale Suratul Waqiah ayat hok akhir sekali, 95. إن هذا لهو حق اليقين. Tigo ni. Kalu itu ainul yakin ni sapo dio? Ore panggil aulia. Hakul yakin ni sapo dio? Anbiya. Ilmu yakin ni, puok kito ramai-ramai ni. Ha, nak misal. Kito tak ado gi ke Mekoh lagi. Demo kato Baitillah ado? Yo. Kelik sore Baitillah ado? Yo. Oh, tu ilmu yakin. Lepah tu ado duit, tak soh gi. Gi temu tengok Baitillah. Ainul yakin. Tawaf, tawaf, gi pege Baitillah, dok tiok di Baitillah. Haqqul yakin. Ha, sungguh hati doh tu. Demo kato Baitillah tak dok, susoh dok kato. Aku pege doh. Ha, dio misal dale Quran, kito ore mukmin di pade mahsyar esok, tengok nerako tu, supo dok tengoh lauk. Gelak jauh. Dio panggil ilmu yakin. Pahe dok? Tapi ore kafir tengok nerako di akhirat esok, buke ilmu yakin, ainul yakin, kerano dekak dio, yo nok masuk doh. Ore mukmin tengok nerako, ainul yakin, jauh bobo napok, bobo kelabu tu. Ha, tahu tu nerako ado. Panggil ilmu yakin. Tapi ado ore kafir, dio tengok nerako, ainul yakin, kerano dio nok masuk doh, dio tengok cerak-cerak doh. Ha, jadi semuo ni di akhirat, kalu ore kafir, ainul yakin denge nerako dio. Tapi ore kafir dio tengok syurgo, ilmu yakin. Ore mukmin tengok syurgo dio nok masuk, ainul yakin. Kerano dekak nge dio doh. Agak sekie. Ha tu. Misal. So, alih hok lain. Deriye kito tahu doh bate mah. Takar panje tahu doh. Ado cerak. Ado dale kain tu, dale kain tu, itu ilmu yakin. Ore bawo mari kito sebuti. Oh, balah ni bate mah, bate mah, ainul yakin. Beloh tengok, ha, make haqqul yakin. Ha, hok tu dio beraso doh. Ha. Haqqul yakin. Ha, hok zauqi ni haqqul yakin. Kalu ore isap rokok haqqul yakin ni mamo puting. Ha, yo tak tahu doh puting kerong, kerong. Ini macam mamo apo? Mamo puting. Sedak ke? Oh, raso pahit-pahit tu. Ha, dio panggil haqqul yakin panggil. Ha, demo ni lah. Kalu saloh tak dok daun ni, cari puting-puting ni, hubung. Gahai panggil. Ha. Kalu ore tino, ore perempue make pine tu, puye putuh pine ni, puye putuh sirih ni. Kalu buleh bate bau supo sirih pun tak apo doh. Yo tumbuk-tumbuk bau supo sirih. Gapo mo? Ni bate sirih ni. Ha, tu panggil haqqul yakin. Hok ni dio tido bangun pukul 3, jamoh gobek doh. Yo tak jamoh ke lain. Dok gobek kelo, kelo, kelo apo tu? Gobek. Keno tido tak nyenero pahit muluk. Dio panggil haqqul yakin. Ha, tu ore tuo dulu. Ha, ni ingat molek. Ha, nok isap wi kari ilmu yakin, haqqul yakin ni. Caro isap pulo. Kito isap rokok nok belajar. Tak dok buh tebaka. Peh, peh turut demo. Oh tu ilmu yakin. Bo lekak molek, beka. Beka buh sikit tebaka. Itu dio panggil ainul yakin. Lekak adalah sehari wo tigo butung. Sehari wo tigo butung. Oh tu ainul yakin, beka doh. Yang ketigo, yo beka doh. Isap habih gulung. Isap habih gulung. Haqqul yakin. Nah, dio panggil hubung puting. Ha, tu napok tak itu ya? Pah haqqul yakin dio kaya senguti, dio senguk. Ha. Musim bunyi. Ha. Ngatuk. Aboya tu ngatuk. Balik bawa kereto sikit, buk, kalu tak isap rokok je tu. Barangkali tak dok mengkeruh lah dio. Ha, nyo gesok dio berat lagi. Ha, sapo dio tak pahe lagi ilmu yakin. Duk dale Suratut Takasur 2, Tuhe sebut. Duk dale Suratul Waqiah 1. Ha. Ha, Ime Nawawi duk Ainul Yakin ni, dio buleh napok. Denge ime dio ni buleh napok anok bidadari dale syurgo. Ha, dio panggil kasyaf. Kasyaf ni Allah wi napok bendo ghaibiyah. Ha, kito tok napok, tapi dio napok. Ha, ore kasyaf ni, kade-kade jabak sale ni. Ha, jabak sale, jabak sale habih. Kalu ore ni cema, wai mung semaye tok cukup, wai mung semaye, dio tahu. Ha, aku tok jabak sale denge mung. Mung semaye tok cukup ni. Kali subuh mung tok semaye kali ni. Ha, kasyaf dio panggil. Kasyaf ni Tuhe wi napok. Laduni panggil. Tengok Khidir denge Muso. Muso takdok ilmu laduni. Nabi rasul doh. Khidir ado ilmu laduni hok Tuhe wi ke dio. Ha? Muso mitok nok belajar di Khidir. Khidir kato, "Mu tok leh belajar di aku. Tok kuaso mu." Muso kato, "Tak apo." Ha, gi beta temu perahu naik. Bo sapa patah, Khidir korek sele. Muso kato, "Ha, gino. Kito naik-naik gino, kito sele perahu ore ni." Ha, ku dok kato doh mu tok kuaso. Tok kuaso nok ngaji kat aku. Ku dok oyak doh. Mu jange tengok ku buat. Apo lagi, maah. Gi beta temu budok 10 ore dok main tengoh jale. Nabi Muso kerak tekok bunuh bih. Ha, bunuh apo, budok takdok doso. Ha. Tak apo lagi. Gi yang ketigo, gi betul jidat ore hok sengek, tok ambik upoh, dio lapa. Tengok hok tu, Khidir kato, "Haza firaqu bainani wa bainika." Hari ni becek doh mu nge aku. Ha, tu. Habih tu kalu kito kecek nge ore kasyaf ni, ha, dio dale, dio napok bendo ghaibiyah. Kito tok napok. Ha, tu ime dio dale panggil. Ha, habih itu.